abad goijjé de únire musolman. আফ্রিকার তপ্ত মরু নগ্ন পদে দোলেছি মোরা। In Doktor Ekbalor cér Bangla goijjé de. Subhanallah. عقل ہے تیری سپر، عشق ہے شمشیر تیری، میرے درویش اعلیٰ، فتح جہانگیر تیری۔ ماسوائے اللہ کے لیے آگ ہے تکبیر تیری، تو مسلمان ہو تو تقدیر ہے تدبیر تیری۔ Ó, raza moharaza, here boi korini kuno kale, kalema toiyob pat korechi tolowarer saya tole. Rumor hono somratore añára no dhorai, Farosyor hono razare añára ek bindu foriman mocar dhoil hoddó no dhorai. Etolla añára tolowaror nise zaiyene la ilaha illallah diyene ói tolowar iyanor uddó kolma forai diyé de, únire añára musolman zati. فضائے بدر پیدا کن فرشتے تیرے نصرت سے، اتر سکتے ہیں گردوں سے قطار اندر قطار اب بھی۔ Allah. Abu Jehelor siçí fai toratori استنفر أبو جهل. Abu Sufiyanor siçí fai Abu Jehel bair ói giyé goi gorottún, مع من كل قبيلة 70 نفرا حتى تم الآلاف. Abu Jehel fottek kobilattún 70 zon dóre juan juan, boro boro lidar lidar manúic bair gorí céc foijjonto 1000 óiye. 700 zonottún gura fa giyé, 300 zonottún uth fa giyé, 1000or hom beci luhar zera fa giyé, 1000 beggúnottún tolowar fa giyé, 1000 tir, 1000 bollom, fottek zonor gurat, uñçot boro boro fanir mockíza, boro boro hánar boro boro dhoóñr dhoóñr bosta, iín beggín loi Abu Jehal ratiya rowana di felaiyé, zaiyéne 24 gónta sóri, 24 gónta fore, prai 32 gónta fore Abu Jehal zaiyéne óre házir óiye. Indi Abu Jehel házir óiye, indi mazódi ratiya duiyán dhoóñr dhoóñr but bára gorí Abu Sufiyan ói sagor fote, bahari fote, eçé Mokkat aiyé cúru gorí. Eçé aiyéne Mokka Córifor dorozar moidde siçí di façail de manúic íbar nam óilde Zomzom ibne Aufa. Ki nam? Ei Zomzom ibne Aufa diyéne siçí dil de íba, íte eçé Mokka Córifor dorozar moidde gúre, engori zurer. Abu Sufiyane hoór de, "Uçáni zur odde no, ítara hoçé?" Hoór de, "Inna lillah." One keçé? Hoór de, "Añára to aigiyói goi, hoñçille basi giyói goi." Siçí arekkán loi za. Abu Jehillare hobi de ziyót asé, yiántu fissá ferot aito hobi. Aziya zodi Muhammodore lari diye de óile, ekta boro neta Mokkai ferot ai no faribo, beggún tukra tukra ói Bodoror moidanot koborot zaibo. Iín Abu Sufiyanor báca, subhanallah. Iín fúni, íte toratori siçí loi abar giyé. Iín gorótte goríte siçí loi zar, aiyér prai 450 kilomitar to. Ettú Dhaka foijjonto. Tóile iín zar aiyér eçé, iín óite óite 16 tarík ói giyói. Ho tarík? 16 Romzan. Bari de ho Romzan? 12 Romzan hoiye. Etó din, aijja 13 hoódde na. 11 tarík mocuwara no goijjé moóre fore. Kiccú monot no táile añí to ar din no asé, in waz ere bodola gora foribo, to zindigi bhor ekkán mille ham no. La ilaha. Iyanor uore doya. Gúrai de. La ilaha Aró boro. Sahabaye keramor cóngka hoto zon? Boro gorí giya hoóne failla. Ansar hoto zon? Ansar kobilaye Boni Hozroj hoto zon? Aus hoto zon? Mut Ansar 231 hoilam. Hásai, Ansar hoto zon? Tóile Ansar Bormare azad goríbolla Bangladecor manúic beci laibo náki kemor manúic beci? Inna hois. 231 none Ansar hoilam de. Subhanallah. Ansar beci no azailo, cókti beci zugai diya foribo, saman beci gorí diya foribo, háiddo táiddo raibar zaga dhoóñr gorí diya foribo. Boro gorí hoó subhanallah. Ansar hoto zon hoilam? Añí nazire loiyum hoi zano na, ekzonottú mukosto nai. Ansar hoto zon? No mate ká? Edún tiya hóros gorí waz san diye nai, eno mone rani felle. Ansar hoto zon? 231. Muhajirin hoto zon? 82 zon. Unti dui loiye ne, inti ek loile tin óibo deri, tin óibo deri. Tóile 80 oddó 30-e 110. 80 oddó 30-e 110, oddó tine 113, 13 oddó unti 200 loile 313. Subhanallah. Un mein buniyad, un Islamor bir muktijoddá. Itarare bata dibo Allah kiyamot foijjonto. Subhanallah. Allah hoóde bata hísabe foila lo. افعلوا ما شئتم قد غفر الله لكم ما تقدم من ذنبكم وما تأخر. Tuáñrare foila bata dilam de, agor foror kiyamot foijjonto tuáñrar 14 guctír oddó guná maf gorí dilam. Ite abar aiccé Zomzom ibne Aufa. Aiyéne hoóde onore toratori fissá zaito hoiyé, manúic gún loi, ekzon manúic ar no raito hoiyé. Hoóde hone hoiyé? Abu Sufiyan. Hoóde sura dhaháit, añáráre eçé aní ite dhaháiti gorí daiyé. Ite age Muhammadore ekkena tura tura gorí niya, ar eçé beci mater dé unore ke céc gorí ni, tarfore zaiyéne Abu Jehillare beggúnor samne, Abu Sufiyanore beggúnor samne céc gorí diyum. Nauzubillah, boro gorí hoó. Iye har bácon? Abu Jehel sábor. Indi 16 tarík asóror fore giyé goi. Asóror fore Rosule pake sahabaye keramottú fusár loilo. E sahabaye keramor dol ki halot? Ken obosta óiye, hoddúr óiye añára zano? Beggúne hoóde, "Huzur, 4 din fuan sógore gúm di no fari, huzur, hána fet bóri hái no fari, aziyar zuhurottur maidde hána hottú aiccé hoi no fari, huzur, fet bóri asúda gorí háiyi, huzur, zuhuror for óite beggúnor sógor maidde gúm ai giyé goi." Rosule hoóde, "أتاكم بشراكم، أتاكم الغوث." Zuddór age zodi gúm aiyé goi, sógor maidde gúm aiyé, tóile zuddó kamiyab, 1000% iyanor maidde hono sondeho nai. In subhanallah, tuáñra hoile no hoile, uno hoibe na, gura fuainde boro gorí hoó na. Accá, e hotá hoite deri nai. Añí waz beci goijjí naki dhoóñr gorí hoó subhanallah, alhamdulillah, gura gorí ki hoila, in beci hoiyi. Toi tuáñrar laf óiye né hoti óiye? Laf óiye no? La ilaha. Ta amar ar uggwá zolok asé, den gorí un lari dibar fore fore subhanallah ziyat hoó fore iyat subhanallah. Allahu Akbar hoó foille Allahu Akbar. Thík ki nai na? Iyan de hoó foille thík na, bethík iyan de hoiba. Te Tin no añára no hoór de, etodin fúañti waz gorí 8 bosór fúnor. Aijja zodi laine no, te keéngorí tuáñrar loi beggúnor age Ubaidullah jihadot zaibo. Incállah. E musolman ól, Allah pak Rabbul Alamine sahabaye keramor sukor moidde gúm ani di félaiye. Rosule pakor hañse Jibril aiyóre hoó de, "Huzur, ítarare duiyán kúckhobori do." Ek nomboror moidde, "إذ يغشيكم النعاس أمنة منه." Dui nomborot, "وينزل الغيث." Huzur, ek nomboror moidde ítarattú gúm aile Ashabe Kahaf 309 bosór fúañ gúm zai. Huzur, ítara uçíyene Islamor ziyán zanda duniyar bukor moidde tuille, yián diyene fura duniyar manúic ókkole Islamore sadin bábe faiye. Huzur, onor sahabaye keram ókkole cúdu 3 gónta 9 minit gúm zai faille óibo. Kiyamot foijjonto onor sahabaye kerame Islamor sadinotar zanda, sadinotar bouta en bábe Allar zominor uore tulibo de, duniyar hono supar pawar yiánor mikká nak golaile tukura tukura ói zominot fori zaibo. Ó Allah, Rosule pake beggúnore hoói dilo, tuáñra gúm zo, gúm zaibar agodi tuáñrar saman beggín háli gorí rakó. Allaye asmanottún tuáñrare ماء ثجاجا, tuáñrare sócca faní dibo. Iín loi tuáñra zuddó noó, zuddór fore Modinat zonor foreo tuáñra bebohár gorí faribá. Boro gorí hoó, Allahu Akbar. E hotá hoóite deri nái. Ah! Rosule pake beggúnore gúm niyai. Huzure hoó de, "فأخروا له ساجدا." Añí Allar dorbaror moidde zorgozir zagar moidde zaiyene sóidat fori gelam boi. Sóidat forite deri nái. Allah 1.5 gónta foijjonto añáre sóidat rakílo. Tarfore hoó de, "Huzur, ó poigambor, one uor mikká tulo, matá tulo, one zominot fori geloi, añí Allah pakor arcor tottor hafi uçé." Rosul abar uor mikká uçí tiyai giyé goi, matár moidde hossú nai, cúdu hádor moidde cador. Allah, ar mikká só, sahabaye keram beggún gúm, foila, foila, sina foriman át tuille, "اللهم أنجز لي ما وعدتني يا ربي." Ó Allah, añí Mokka Corifor moidde 13 bosór mehénot gorí cúdu 82 zon manúic toiyar gorí faijjí. Modina Corifor moidde, Modina Corif aibar 5 bosór age óite mehénot gorí gorí foila sair zon, dui zon, só zon, 12 zon, 72 zon, 12 zon, maiyafua morotfua milaiyene, huzur eçe aiyene 2 bosór Allah, beggúne miliyene 231 zon Modinar ansar toiyar goijjí, beggúne mili 313 zon. اللهم آت لي ما وعدتني يا ربي. Allah, one añáre ziyán wada goijjíla, yián one añáre fura gorí do. ثم مد يديه طولا, en bábe uor mikká tuille de, حتى سقط رداءه عن منكبيه. Rosulor hañdottún sador fori giyé goi. Allare dhak mari hoór, اللهم إن تهلك هذه العصابة من أهل الإسلام لن تعبد أبدا. Ai Allah, 313 zon toiyar gorí faijjí de, toluwar añcthoanottú beci nai, eçe tinnan baga, fañssan bála toluwar. Ai Allah, luhar zera matro 500. Ó Allah, sóinno matro 313. Ítara 1000 aiccé buli funir. Allah re, one aziya zodi ar 313 zon toiyar goijjí de unore aziya Bodoror moidanot halak gorí do. Allah, agami háliya fozoror nomazor foroite onor kudurotor kodomot sijida goríbolla uggwá manúic fano zaibo. Ei hotá yián Hózorote Abu Bokor Siddik ene fiççí fisódi aigiyé goi, aiyéne رفع رداءه فألقاه على منكبيه. Rosulor hañdor uore Abu Bokor Siddike sadorgán fisódi tuliyéne Rosulor hañdor uore tuli dilo. فأخذ من خلفه, fisódi dóillo, berai dóillo. فقال: قد كفى مشاجاتك يا رسول الله. Uzur, ar hañda no foribó, uzur, ar hañda no foribó. One hañdani bondo gorí don. Uzur, fiççá sóna, hon aiccé sóna. Dekédde fisódi Jibril Aminor matár uore luhár tupi. E Jibril, zibonor moidde añár ere házar bar aiccé de, honodin matár moidde luhár tupi no dekílam. Ó Jibril, honodin córilor moidde luhár zera no dekílam, honodin théngor moidde luhár paizama no dekílam. Ó Jibril, honodin añár théngor moidde luhár zuta no dekílam. Jibril, aijja ekká luhár paizama, luhár tupi, luhár zuta, luhár zubba fori aila. Jibril hoóde, uzur, añí ekzon aiccí de noó. Amar Allah pake ei muhurte, ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين. Añí poigambor, cúdu añí ekzon aiccí de noó, Allah pake añár dóilla eilla 1000 asmanor militerir matár uore Allar kudurotor áte luhár tupi fidai diyé. 1000 asmanor militeri ferestar gaar moidde Allah pake luhár zera fidai diyé. 1000 zonor théngor moidde luhár zuta fidai diyé. 1000 zonore faar moidde luhár paizama fidai diyé. Uzur, uún beggún añár odde onore hefazot goríbo de. Uzur, onore sogor faní musi felaibólla hoiyé. Allah pake bole, ítara beggúne guman gorí raikké de, 313 zonore, foila 900 zone, tinzon tinzon goríyene ekzon sahábire dóribo. Uzur, yar fore 39 zone tinzon tinzon goríyene 13 zonore dóribo. Tin teró 39, tin terikka 900. Uzur, 900 zone 300 zonore dóribo. Uzur, ítarar guman bái dibálla, ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. Uzur, onore sogor faní musi felaibálla hoiyé. Allah pake ei muhurte Bodoror mein juddor moidanot musi felaibálla hoiyé. Uzur, onottún hába dóribo, أنمدكم بخمسة آلاف من الملائكة مسومين. Uzur, Kutufalongor moidde beggúnottú bare boro math ziyán asé, ziyánor moidde ekku fuare helikoptar fori faribo. Uzur, math yíanor moidde onollai rizab kompartment goijjá, rizab militeri aró especial 5000 zon Allah pake fori badi badi ene nazel gorí der. Uzur, añár fuare 1000, zuddor moidanot 3000. Allahu Akbar. Especial rizab fors nazel gorédde 5000. Uzur, onottún sinta gorá no foribo, zotodin juddo solibo, ei jihad yíanor Bodoror juddor komandar óilam de ana Jibril. Ami Jibril, juddor komandar. Uzur, কোনো চিন্তা করতে হবে না। বড় করে বলেন, আল্লাহু আকবার। Ó musolman, ó musolman, fozoror nomazor fore Rosule pake sahabaye keram ókkolor hátar thík gorér. Dekédde sahábi uggwar ekkán fet muthá, boro gorí hoó subhánallah. Aste gorí huzur uggwá fet barai gutá diyé. Ah, sahábi íba ebar hañda cúru gorí diyé. Hañdte hañdte huzur yián di abar aiccé. Abar hañdor ká? Íba bóle aró beci bahana gorí hañder. Huzur, zuddór moidanot aiccí de, onottún thiañ loi aiccí de noó. Huzur, one zuddór moidde kamiyab óile añáráre cóto cóto maiyafua diba de noó. Huzur, añáráre kuthi kuthi, biliyon biliyon thiañ diba de noó. Onor muhábbote Allaré razi goríbar niyote zuddór moidanot aiccí de. Huzur, gutá maijjó de, duk faiyí. Allahu Akbar. Huzure bóle hañda arombó gorí diyé. Ah! Hata thík goríbolla uggwá gutá gura gorí marilam, tui duk kene faili? Toratori fetthó lagai diyé. Oba, zetor gorí tore gutá maijjí, añáre etor uggwá gutá mari de. Allahu Akbar, boro gorí hoó. Ite hoó, sahábi íba hoó de, huzur, one añáre gutá maijjó de, e thaimor moidde añár feçor moidde hoor no asíl. Huzure aste gorí hoor gán uore mikká tuli diyé. Huzure hoó de, ebar gutá mari de. Ite aste gorí pozicon gurai, aste gorí duñri zaiyéne, فقبل بطن النبي صلى الله عليه وسلم. Fet mubarokor moidde uggwá aste gorí suma lagai diyé. Boro gorí hoó subhánallah. Ó Allah, sahábaye kerame hoó de, tui edin hañdi hañdi ene suma gán dili, gutá gán dili. Huzur asóle duk faiyí de noó. Aijjattún 8 bosór age onor átor moidde kolma foijjí de Mokkar zominot. Huzur, iya, eçe aiccí de 2 bosór, onor fiçor moidde añár mohóre nubuwot asé hoó de yián fúinni. Huzur, ekkána gorí ek sótka dekkílam, ekkána uggwá suma dibolla arzú lagedde, aijja to zibonor ahéri hálot óit fare, ahéri dom óit fare. E hotálla Allah pake añáre suzuk gorí diyé fán lager. Huzur, ze fiçot loiyéne lagaiya, fet asé hom az hom, íba tóile bahana goríyene, koucol háraiyene, hékmot dóriyene, uggwá suma lagai diyé de. وہ جس کے لیے محفل کونین سجی ہے، فردوس بری جن کے وسیلے سے بنی ہے، مکی مدنی ہاشمی ذی العربی ہے، وہ میرا نبی، میرا نبی، میرا نبی ہے۔ Boro gorí Allahu Akbar. مخدوم مربی ہے وہی، والی کل ہے، وہ تم کا نبی، ہم کا نبی، سب کا نبی ہے۔ Ó, Rosule Pake hoó de, ítara kafer ókkolottún tin zon aiccé. Hozon? Ekzonor nam Wolid ibne Mugira, Háledor abba. Háled ibne Wolid hoó de, Háledor abba Wolid ibne Mugira. Arek zonor nam Utba, ar Utba ibne Abi Muit. Arek zonor nam Caiba. Ki nam hoi? Ei tinuwa boro boro poluwan, itara tinuwa laimme. Rosule foila tin zon Ansari di feçaiye, baga toluwar wala, Abu Dujana, Abbad ibnu Bishir, Hozrote Saad ibne Ubada. Itara tini zone dor dor gune hoó de, Mokkar gune kafer hoó de. Añára to Modinar manúic, unore manúic ói mone no gorí. Unor loi añára ki zuddo goijjóm? Mokkattún dor dor poluwan aiyéne, ere arek zonor góror mazé añsot tákedde. Nauzubillah. Yá to añárare ei Mok bagir kutta ókkole hoó de, unore to añára manúic ói mone no gorí. Añára zara, itara Borma sariyéne dor dor zomidar kuwala ail de, arek zonor añsor maidde tákedde, unore age lagedde, boro gorí hoó Allahu Akbar. Etolla toiyar ói zogói, ó mastoror gucthi ól, ó boro boro handanor gucthi manúic ól, E dhoóñr dhoóñr mastor ól, dhoóñr dhoóñr moloi ól, boro boro cekul hadis ól, muhaddes ól, toiyar ói zogói, beggúnor agodi, añára ansar zailé age beggúnor agodi muhajerottún zaiyéne ítarare holholai diya foribo. Allah toufik dan gorí do, amin hoó. Rosule hoóde tóile añár Abu Ubaida hoçé lamo, amar Ali hoçé lamo, amar Hamza hoçé lamo. Allah hoóde añí asmanottún añí Allar kudurot diyéne training di di beçaiyí de. Ettún ekzonolla tinzon tinzon gorí noi zon maçot lamo. Boro gorí hoó. 3000-ottu hoó, hozon lamibo? No zano né hoiyí, 3000 ki? 3000-ottu hozon lamibo? Rosule hozon lamaiyé? Boro gorí kiyá hoóila? Tinzon. Kafer ókkolottún hozon laimmé? Tinzon. Namaz eri di fariba né? No fariba. Utba, hoó, Utba, Caiba, Walid, hoó, Walid ibne Mugira, Utba ibne Abi Muit, yar fore Caiba, ki nam? Ibne Abdi Yagus. Accá. Allah hoó diyé de, tuáñra ene lami mottor kafer ólore kotol no goríba. Ar sahabi ól to ene ítara uore uore táibo de. Ítara to toluwar nai, gura nai, kiccú nai. Zuddó to tuáñra solaiba de. Jibril komandar, subhanallah. Tóile aiyó, tuáñra age kafer ól zedún aibo beggúnor kualor maidde uggúa goca diba. Unsuri bolla kella cúddo. Kualor maidde age uggúa ki diba? Kualor maidde bout kiyar, kualor maidde kolma leká tákibo. Abbas eçe no ne, Abdur Rahman ibne Auf eçe no ne, Hozrote Umoror mamu eçe no ne. Boro gorí hoó subhanallah. Ere bout kiyar kualor maidde kolma leká tákibo. Zarar kualor maidde kolma leká tákibo, ítarare kotol no diba, ítarare dui hát barai dui hát bala gorí gorí bet loiyéne, bala gorí bari mariba, sut sut zette furibo, ítara daibo, daibar sommaidde Rosulor manúc óle tarare dóri felaibo, ítarare asirane Bodor banaibo, Bodor banaiyéne asirane Bodor boniyéne, kualot leká de kila de kolma ibá galodi bair gorí dibo. Ítara zaiyéne tin zone, tin zonor kualot goca diyé, no zone. Subhanallah. Ere hono kolma leká nai. Subhanallah. Kolma ki nai? Kolma leká nai. Tóile abar Jibrilottú fusár loilo, añára tin zon, tin zon none di beçaiyé de, tin zonottú ham fana foribo né, ekzon indi kotol gorí dile ki óibo? Jibrile hoó de, ín age óite Allah hoiyé de no ne, illa zare gora fore, ítara ekzone holla, ar ekzone nabir gura, ar ekzone añçur uottú gorí. Subhanallah, hailla gorí. Boro gorí. Ekzone hoçé hollat, arekzone hoçé nabir gurat, arekzone hoçé. Ere gótona koreme tin zonottún ki nai? Tolon no kolma leká nai. Ki leká nai? Allah, hotá céc. Bala gorí fúno, olfo cómoi. Tin zonottún ekzonottún kolma leká nai. Jibrile hoó de deri kiyá gorór, aqbil, aqdim, aqbil, aqbil. Hozrote Aliye hoó de, engori añí ibá aqbil hoiyéne dhak hone maredde, engori saito sailam de, ek fura kene no dekilam de ya. Rosulore aiyéne hoó de, huzur, aqbil hoi hoi dhak maijje de ibá hon. Rosule hoó de, Ali, en ken kissú no buzó, ze juddor komandaror awaz eri, Ruhul Aminor awaz eri. Tin zonore kotol gorí di félaiye, subhanallah. No tura, ho tura. Unor uottú hono sordar nai. Unor uottú hono montiri nai. Abu Jehíllattú guccá uçí giyé goi. E namo 991, hodún de? 997 zon beggún nami zo. Nauzubillah, boro gorí hoó. Rosule hoó de 310 zon beggún nami zo. Allahu Akbar. Allaye hoó de 2991 zon beggún etam bumot do siris buma loi nami zo. فضای بدر پیدا کن فرشتے تیرے نصرت سے، اتر سکتے ہیں گردوں سے قطار اندر قطار اب بھی۔ Ei Arkanor musolman ól, añára Bangladecor zoto dóilla Hefazote Islamor alem ulama ól así, añára ei decor moidde Daud Haidaror birudde andolon gora foille añára goijjí, Toslima Nasrinor birudde andolon goríyene Toslimare Bárot fathai diya foille añára diyí, fotuwa birodí andolon gora foille añára goijjí. 2004ot Allar Kuranor birudde Bismillare songbidanottún bad di felaiyé de Mufti Fozlul Hok Aminir netritte dhak diyene andolon gorí Kuran loi lamiyene rokto diya foille añára diyí. 2012ot, 2013 Ingrezit Shapla cottorot zaiyene cóto cóto házar házar musolman ól zaiyene cóhid ówa foille cóhid óiye de añára ulamaye Deobond Hefazote Islam. Céc foijjonto Modi birodí andolon, fotuwa birodí andolon, céc foijjonto murti birodí andolon, 2021 sonor moidde Bangladecot 41 zon cahadotor rokto diya foille beggín añára diyí. Allar kosom gorí hoóir, e musolman imandar, beggúnor agodi zodi Arkanor zominot añára beggún ek zagat joma ói giyói, ekmot ói giyói, prai 70,000 mujahidine Islam Banglar matir uore toiri óiye, zara Afganot zuddo goijje, Lebanonot zuddo gorer, Hamasor moidde zuddo goijje, Arkanot age zuddo goijje, dhak aber fore fore, ere ar hono dol tái no fariba, ar hono mot tái no fariba, ar hono lidar tái no fariba. Beggúnottún Bangladecor alem ólor netritte, kiyadot siyadotor uore nizor bukor taza rokto loiyene Arkanor zominor lal kutta ólore tukra tukra gorí Arkanor zominot Allar Kuranore abad gorí dite. Incállah, añára Arkan táiyum, incállah. Noka boiyór. La ilaha. Kiyá, yó din di zor dibe to zuddot dibe go. Ói zuddot doiya. Ziyót asé boiyó. Pecab fore. Kiyá de to abar bowa fore. Ibá saba abar hotá fure zar goi. Yó pecab beci. Namazor maze di sójda di batton abar sójda to abar dari uçí zagói fore na. Allahu Akbar hoó. La ilaha illallah. Ar boro gorí hoó. فقال أبو عبد الرحمن بن عوف, hotá céc 2 minitor bútore. Abdur Rohman ibne Aufe hoó de, "بينما أنا في صف بدر." Óde añí uggwá Bodoror sofor moidde tiyar óiyi. Allahu Akbar. Hotát gorí dekílam de, "إذ رأيت أبا جهل يجول بين الناس." Abu Jehelore dekílam, manúicor gura eén gorí gorí añçer, uttú uttú zuddó foricalona gorer, nauzubillah. "قد التفت عن يميني وشمالي." Añí añár dhane tiyailam, dane sailam, bame sailam, إذ هما رأيت فتيان هما ابنا عفراء. Bái, gura fua dekílam duwa, subhanallah. Thari thari sailam de dunuwa to ói Afrar fua. لم آمن بمكانهما. Añí tará duni zonore dekí, añí añár befare gaire mamun ói giyói. Allahu Akbar hoó. Bol kéla de ere duwa duita hodi filiyar ki lage? Gom mikká lage hoó na? Abu Jehillare mari faittam de duwa dhoóñr dhoóñr, dhoóñr dhoóñr faile na. Allahu Akbar. Ehón dekí de gura fua dunuwa zattú forikká loiye na, ana foijje fua dunuwa hana na. Forikká hone loiye? Abdurrahman ibne Aufe. Añí tará duni zonore dekíyene añí sobbo kái, háppair, honnot zaite aiyum de ya. Allahu Akbar hoó. Ene hotát gorí إذ مضغني أحدهما. Ekzone añáre eçá hodi, dhanda hodi, kurta dóri than diye. Dhak mariyére hoó de, يا عمي أتعرف أبا جهل؟ أرني أبا جهل. Ó sasa, one Abu Jehillare sino né? Añáre ekka Abu Jehillare sinai di fariba né? Abu Jehillare ekka dahái di fariba né? Boro gorí Allahu Akbar. Añí tattú fusár loilam de, ماذا تفعل بأبي جهل وأنت الغلام؟ Tui to uggwá gura fua, tui Abu Jehillare loi ki goribi? Boro gorí Allahu Akbar. Ó Allah, fua íba hoódde, sasa, والله لقد عاهدت الله إذ رأيت، لو رأيت أبا جهل لا يفارق سواده عن سوادي. Ó sasa, Allar kosom gorí hoóidde, zodi añí ei zagar moidde Abu Jehillare dekí, tóile añí zotokkón Abu Jehillare hollam zominor moidde felai no farigóm, totokkón foijjonto añí ei moidanottún no loriyóm. Ín wada hár loiye? Añí itar hotá funiyene, أسنانهما بحديث, hotá ebbe gura gura, han loine bazai bazai hoódde. Hotát gorí bam dhakódi arezzone dhak mari diye, than mari diye. Añí fusár loilam, ó fut ki hoite soódde? Íte añáre hoódde, يا عمي أتعرف أبا جهل؟ أرني أبا جهل. Añáre Abu Jehillare dahái di fariba né, one sino né? Añí fusár loilam, يا ابن أخي ماذا تفعل بأبي جهل؟ هو سيد وادي قريش. Íte Kuraicor sordar no né? Tui uggwá gura fua, Abu Jehillare loi ki goribi? Buijjó na? Íte hoódde, والله لقد عاهدت الله لو رأيت أبا جهل لا دون موته أو دون قتله، دون قتله أو دون موتي. Zotokkón Abu Jehillare kotol gorí no fari, totokkón añár mout óito no diyo. Ó musolman ól, ó musolman ól, duwa gura gura Ansari sahabir átor moidde Abu Jehel kotol óiye. Abu Jehelore dahái dilo de Abdur Rohman ibne Aufe. Ki hoiye? Ei Abdur Rohman, one dahái do na. Abu Jehel Abdur Rohman ibne Aufe hoóde, ذلك هو صاحب اللحى يجول بين الناس، هو قد سألتمانيه. Manúic ibáre zibár befare tuáñra añáttu fusár loiyó se hona. Ói dari beci dahá zadde manúic ibá. Allahu Akbar. Ibáre engori oñl di dahái dite deri nai. Ene duni zon Abdur Rohman ibne Aufore faki diyene, dour mariyene, Abu Jehellor uore hamla cúru gorí di félaiye. Deri nai. Abdur Rohman ibne Aufe hoódde, añí tará duni zonore tuair, inde dúa baade kiccú no dekír, tumul juddó soler, añí taráre tuaite tuaite dekídde eçé manúic, manúic juddór moidanot dúa baade kissú nai, rokto baade kissú nai. Dekídde hotát gorí duni zone Abu Jehellare kabu gorí félaiye. Ekzone gúrar fun berai mare, arekzone samnodi mare. Ehón ítara honó dhoilla Abu Jehellar uore kuf félai no farer toluwaror. Dekídde, awaz fúnidde, sóñço báiye boro báiyore hoóde, "Bodda, engorí ar zoto maribi félai no faribi. Tor dhakodi age gúrar theng duniyan age mari de. Tor indi mari dibar age age añár indi mari di félaiyo." Duni zone dunu dhakodi gúrar theng zatte mari di félaiye. Zominot Abu Jehelle fori giye goi. Forite deri nai, dhan átor modde toratori kotol gorí, toluwar lagaiyene, dhan hátore zominottún alok gorí félaiye, bam hátore Muawwaze alok gorí félaiye. Átiyar loi en gorí kelar Muaze, deikké de Ikrama ibne Abu Jehele, Abi Jehele, Ikrama Abu Jehelor fua, aiyene Hozrote Muazor dúa berai mari di félaiye. Mari dite deri nai, ite Muaze hoóde, "Illa atiyan, yián loiyene tui Ikramare maijjóm de, yiánore thengur nise diyene, ekku tan diyene siri félaiye." Siriyene Ikramar nak berai mari diye, nak fariyene rokto bari giye goi. إذ جاء ابن مسعود. Abdullah ibne Masud aiyé goi, aiyene فجلس على صدر أبي جهل. Abu Jehelor sinar uore boi giyé goi. Boro gorí hoó, Allahu Akbar. Abu Jehelore hoóde, أأنت أبو الحكم قد سماك الناس. Tui né Abul Hakam, tor nam né manúic ókkole Abul Hakam raikké dé. Íte hoóde, قد قتلتم رجلا. Tura beci ki gorí faijjós? Uggwá sóddar manúicoré kotol goijjós dé. Yíanolla manúicor hañsé fohór gorí faribí. Nauzubillah kene hoilá? Allahu Akbar. قد قتلتم رجلا. Dari engorí tan de ya, zain asé de, zain berai theng ikká thele. Subhanallah. Darire tani, zain di, endi theng di ene ikká thelile, dari tanile ken laibo, ken obosta óibo? Bout obosta háraf óibo. Abu Jehellattu fusár lodde, hono hotottún hono acá asé né, zibonor cec acá? Hono acá nai. Acá óilde, kintu kofi, hé? No foribo, cec óito. La ilaha. Aró boro gorí hoó. Ó Allah, Abu Jehellare hoóde, tottú ki acá asé hoó? Abu Jehella hoóde, hono acá nai. Holla uwakka lomba gorí haça foredde. Subhanallah no hoiba né? Acha, kiyá? Acha, dekíbar fore fore soddaror holla de yián buzi fare fán. Ke lamba gorí haço. Tóile indin haitto ya, yián di gorí haço. Ekebare sarok tarok milaiyene haço. Yiánot dolo, holla ekka cúndor gorí, ekka cúndor gorí haço. Subhanallah. Ítara dunizon duñr marar di duñr marer. Ekzone bam átor toluwar, ar ekzone dhan átor toluwar. Ekzone hoóde, "Tui félai no faros, añí félai faijjí de." Subhanallah, aró boro gorí no hoiba né? Íte hoóde, "Añí buddí no dile tui hottú félati de?" Sóza befar niki? Ehón duwa gura fua zaiyene Donald Trumpore mari diye buli hoile ken laibo? Duwa gura fua zaiyene Netanyahure mari diye buli hoile keén laibo? 200 tikka uggwá Yasin cel diyene 20,000 dolaror Markaba thenk dóngco gorí diye de asóror forote mogoribor bútore 2100. Boro gorí hoó subhanallah. Ó Arkanor musolman ól, hasod no goijjó, añára Ansar zara así, añára gozir soluk gom no rakí, beggún aní ene onoráre di de yián mone no ne, boro gorí hoó subhanallah. Allahu Akbar, boro gorí hoó. En hono 3 lokko imamor bútore, 3 lokko, 3.5 lokko mosjidor hotibor bútore en hono hotib no asíl, zibáye Arkanor maa boinor lai, Arkanor musolmanor lai mosjidor moidde 6 mac foijjonto hañdi hañdi dua gorí gorí thiañ no tule. Allahu Akbar no hoiba né? E musolman, zeéñtte Hasina sorkare, zeéñtte Arkanor musolman unaito no der, ítara ettú kuthi kuthi thiañ háibolla sar, lokko lokko thiañ. Añára boro dóronor sambadik sommelon gorí hoiyí de, Arkanor musolman ólore 1.5 gonta noó, 24 minitor bútore border kúli diya foribo. Noóile añára moloi ól 50 lokko así, ekzonor gar uore ekzon neçi zaiyum boi. Nafot boijja yiánore agagura bridge banai felaiyum. Ítara añárar gar uore theng di di nasi nasi Banglar zominot aiyene muhajirin óibo. Añára eilla goijjí de, aziya muhajir ólore ere Allah zaga diye de, ere Yahudun bariye de, Ubaidullah huzur aiyene ere maincóttu 10 tiya 20 tiya sada kiyólla tule, dahati goijjé de bena, añí Allah tulli de, unar Allar Kuranor muhabbotor uore diye de, tui hoibar ki odhikar? Boro gorí hoó, thík ki na? Tui ki harone hoóli? Mahfilot kol goille mottor huzur añára sada no tuillo. Añí to Rohingya fuain foraidde 300, ustad raikké ettú 10 zon. Subhanallah. Ere bútore añáttu madrasa asé 34 sal. Ere añí en hono zaga asé né, theng no di de. Añí dahati gorí thiañ loi né. Uno muhabbot gorí ar 100 tiya, 20 tiya, 10 tiya, 20 tiya, 50 tiya dile, etimore diye de. Añí 2.5 kuthi tiya di, 5.5 kani zaga kini, Allare diye diba ami Ubaidullah. Sorboprotom ere jihad óile, jihad óile, ar yiánore Allaye morkos banai dibo, sentar banaiyum de ar madrasa. Moloi ókkole bout ke mobail gorí hoó de, "Huzur, one sada tulo de, maincé diyé no fare." Tui diyé no faros de, maincé diyé no faille tui tiya diyé kene? Thík ki na, boro gorí hoó? Dahait ól beggún añí goli goli ere sada tuli loi zargói. Boro boro dahait ól, ekzonottú madrasa nai. Zut bainde, tin zon, 20 zon, asto zon, só zon, zut badi badi sóil tule, dahati gore, kuthi diya maincóttu loi zargói. Ar dahati gore loi giyé, uno to are muhabbot gore diye de. Subhanallah, boro gorí hoó. Añí óile hottú ain betiya. Musolmanor fua faraitto no nai. Háliya fai 40,000. Añí ere waz gorí goli de tiya de, ere itara fori zagói. Tiya de 10,000, 15,000. Aró 15,000 tiya dibo hone. Aziya to Brahmanbariya duiyan waz gorí no fari añí. Háliya 40,000 tiya fai zabo, tasun goni so. 40,000. Silet giyé de. Iyan diye falon háli baáre waz goille 40,000 tiya de. Teknaf zaile 40,000 tiya de. Ere waz goille tiya no táke tarattú. فضائے بدر پیدا کن فرشتے تیرے نصرت سے۔ Háji Yunuse zere sada tuli no faitto, ei zagat wazor dawot no loito. Subhanallah, boro gorí hoó. Añárar Maulana Hozrot Maulana Zamiruddin sáb, Huzur Nanupur Zamiruddin sáb dekkí de, Fukkáli madrasa mosjidot waz goijjé, ere hoó de añí madrasar sada de, añáttu 6000 satro, unor dheli 20 bosta soil lage. Subhanallah. Te musolmanottún 10 tiya, 20 tiya, 50 tiya, 100 tiya no loile, dhahaiti gorí ainnom na tiya. Hos goríyo no dile, sada tuliyo no 10 tiya, 20 tiya, 50 tiya maincé. Añí hodo abar maincé, lokkó lokkó maincé báide faiyé, zara faní fara loiyé, 1000 manúic óibo, itara hoó de zura añáttu ziyán Allah loiyé, Allah yián. Foijjonto añí boi táki ene gúm no zai, ere beggúnore faní fara di, itara 10 tiya, 20 tiya, 50 tiya, 100 tiya de. Uno itara in gom no lage itarattu. E átot 25 lak, e átot 25 lak, áte át loi morkozot bua garai, ezzonore 5000, 5000, eilla 1000 molori di de no ne. Subhanallah no hoiba na? Sair tala, sair tala, kuriyam bani no faittam de bilding añí. اللهم صل على محمد، ওই ওয়াজ আর শেষ। اللهم صل على محمد النبي الأمي وأنزله المقعد المقرب عندك يوم القيامة. اللهم, jihador dhak aibo, beggúnor agodi añí Ubaidullar madrasattún Arkanor mujahidinor jomaat bair óibo, incaallah. Lidar ami Ubaidullah, incaallah. Át tuli hara hara ar fore zai na, át tuli hoó. Allah tui kobul gorí lo, amin hoó. Ekzon musolmano no zaiba, beggúne añáre madrasalla tiya diba. Fariba né incaallah? Át tuli kene hoila? Beggúne tiya diba. Munajator age di felo. Indi, ei mahfil goijjó dun indi añt. Indi, indi añt. Indi ar hodún indi añt. Indi añt. Indi dane bame beggúne do. 100 tiya diba, 1000 tiya diba, 2000 tiya diba. Añí tuáñre 10 olla tiya gorí fuza, tuáñlla kuthi tiyar dua gorí diyum incaallah. Ei rumali Allah. اللهم صل على محمد. Indi hodún lekí aiyó. Durud corif foro. اللهم, indi hodún do, indi zara zari zara ulo, kemon lo? اللهم صل على محمد وأنزله, hoi za. Ó, indi ekzon uçór ka? Indi ekzon uçó na. Saddor no dile, saddor ka lage, añí añí lo sana, ate ate lo sana. Saddor no lagto, elam. Allah tui kobul gorí lo, amin hoó. Añí añí lo, ate ate lo, taratari lo, e ar fonu hoi. Ar driver hoi, ar sahed hoi. No dorkar, 10 tiya di fariba, 20 tiya di fariba, 50 tiya di fariba. Ar zarattún faní fara luwa forer, ei, hotá fúni lo. Zarattún faní fara luwa forer, añí Moloi Dil Muhammador górot boiccúm, otóba yián di táikkúm, yián di onora lain dóriba, incaallah beggúnore faní fara diyum. Incaallah. Zarattún boro boro somossá óiye, bacca nor, fua nor, kensar óiye, alsar óiye, incaallah Allah, Allar Kuran diyene bála gorí dibo. Amin hoó. Huzur, añáre bout bar hoiyé, huzur, ekkán onore boro mikká mahfil gorí di faille, etto kissú madrasalla foicá tuli fariba. Ere madrasa belalo zaiyó de uggwá tiya madrasalla tuli no faro. Añí ki zibonot aiyí na onor mosjidot sanda tulli? Ar to thamin asé. Ar de, ar de tiya un bái Allar rastat di fele. Fottek din Allar kosom za tiya fai, tar fottek din ratiya, ar huzur iba sakki asé. Biyan óite óite beggún bak ói zagói. Moloi ól beci bare fañs zon, fañs zon gorot za. Fottek beci bare fañs zon, fañs zon zaile, ekzone 5000, 5000 diya felle. Biyan óite ar mane bonna faribo na de. Allah. Indi uggwá no añçor ka, indi ekzon uçí kene faro, modicca fua uggwá uçí kene faro. Macallah. Allah kobul goron. Macallah. Wale dine 10 tiya, 20 tiya, 50 tiya, fan hái hoilam na. Huzur uggwá durottu asé, alhamdulillah, ar bout boro Rohingya ador jai bútore. Te alhamdulillah, añárar mahfil céc óibo, dua goribo, onora no goriba. Hás gori añárar probaci ma boin ól, onora hosto fai óile, ar hás gori añárar zimmadar hazrat ól, añárar procacon ól, añárar APPN procacon ól. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله، بيدك الأمر كله، إنك على كل شيء قدير. اللهم اهدنا واهد بنا واهد الناس جميعا. Ya Allah, añára kissú gunágar asami oforadi, onor duarot át tulilam. Allah, añárar zindigir somosto guná maf gorí do. اللهم آمين. Ya Allah, zedún Arkanor musolman ól, ay Allah, cóhid ói giyé goi. Ay Allah, Tulatulir pir sáb huzur, Allah, Tambazaror Maulana, Pondupuramor Moloi Mujibullah sáb huzur, ay Allah, Maulana Abdullah sáb huzur sóho, ay Allah, zedún murubbi ól cóhid óiye, eçé aiyóre zará entekal óiye, Allah, añárar ma, baba, dada, dadi, nana, nani, attiyo sozon zará cóhid óiye, beggúnor cahadotore tuñí kobul ar monzur gorí lo. Ay Allah pak, ei muhurte Allah Filistinor ma boin beggúne kafonor hoor fidiyóre gúm giyé de Allah. Allah, ek botol faníyo goli no farer. Ó Allah, Israili sóinno óle zasai gorón sára ek botol faníyo golto no der. Allah, eilla gorí bondi gorí ar hotodin rakíbi? Allah, Israilore tui, Allah, Siriyare zeilla azad goijjós, eilla gorí azad gorí de sára. Azad gorí de sára. Azad gorí de sára, Allah. E Malik, ó Allah, Allah, tui Arkanore Kuran diyene abad gorí de sára, Allah. Allah, Bangladecor ISKCONore tura tura gorí de sára, Allah. E Allah, Bharote añárare tura tura goríbolla sar. Allah, Dillir Lal Killar moidde Ram ar Condro bad diyene, Allah, eçé Islamor zandare bulo bala gorí de sára. Ya Allah, zedún musolman ól át tuille añár fuare, Allah, tui no zanos né beggúnor holizar moidde ki guzorer? Allah, doya gorí beggúnor dilor moidde za guzorer, hínore tui, Allah, asmanottún ata gorí de sára. Allah, sairó dhakodi ma boin ól át tuille, Allah, itarar dilor moidde zedún acá asé, hínore fura gorí de sára, Allah. Allah, terfalor bera, terfalor sáni tar hotodin rakíbi? Allah, yián ekkán háiwanor zindigi né? Allah, háiwanor de hotor mura dohól gorí félaiye de no né? E Allah, añárare eilla terfalor sáni, terfalor bera. Allah, ek tirin góror mazé, ek góror bouwe hotá hoile zamair loi aró dui tin góror mazé fúna za. Allah, notún fuare biya goráiyene, Allah, eçé rai no fare. Allah, Haccá Bazar fathái diya fore. Bou zamaiye hotá hoibo de hín ar zone fúnibo de. Allah, eilla hotodin rakíbi? Doya gorí, meherbani gorí, añárare tui deccánore azad goríyene átor moidde Kuran diyene gosái de sára, Allah. Allah, madrasa Belal sóho, Allah, Morkozor madrasa, ya Allah, Aziziya Kasimul Ulum madrasa, ya Allah, Maulana Ziaul Hok sáb huzuror madrasa, Allah, dhane bame añár Maulana Rahmot Korim sáb, ay Allah, Cekh, ay Allah, Maulana, ay Allah, aró boro boro alem ulama ól nam fore felailam. Ay Allah, Maulana Ali Johar sáb sóho indi bout boro boro alem ulama ól dekír, samne dhondhor mastor ól dekír. Ibar nam ki nam? Allah, Maulana Hefzur Rahman sáb, aró boro boro Cekul Hadis ól, muhaddes ól. Allah, beggúnore tui, beggúnor age jihad goróya banai de sára, Allah. Allah, 30 lak ma boinor rokto diyene Bangladec faiyí. Ó Huda, añárattún cúdu lak der lak mujahid óile añára Arkan fai felaiyum. Doya gorí tui Arkanore añárare ata gorí de sára, Allah. Ó Allah, ó Huda, juan fuale zará aziya mahfil yián diye, itarare tui ek nomboror moidde Khalid ibne Walidor dhoilla mujahid banai de sára. اللهم آمين. Ya Allah, Óde thiañ diye, foicá diye, buddí diye, cómoi diye, corom diye, ze zedin diye, ín beggín dóiya banaiyéne Allah kiyamotor moidanot mahfil iyanore najator usila banai de zon Allah. Ó Allah, zedún musolman ókkole, ai Allah, ar madrasalla, ar madrasalla, Allah 10 thiañ diye, 500 thiañ diye, 20 thiañ diye, 100 thiañ diye, un beggúnore tui kiyamotor moidanot asamir lainor moidde no tiya goráiss na, hísab sára behestot dan gorí de zon Allah.